terlihat, tersembunyi, diketahui dan tidak diketahui dunia dan akhirah. Demikian pula kedua orang tua kita, ahli rumah kita, keluarga, kerabat, jiran, tetangga kita, kawan-kawan kita, orang-orang yang cinta dan berbuat baik dengan kita, dan orang-orang yang ada hak dengan kita, dan seluruh anak cucu keturunan kita, laki-laki dan perempuan sampai hari kiamat. Dan mudah-mudahan saudara-saudari kita yang saat ini tengah sakit, penyakitnya diangkat dan disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala, kembali diberi Allah kesehatan dan keafiatan. Dan mudah-mudahan semua anak cucu keturunan kita, laki-laki dan perempuan sampai hari kiamat, ditetapkan Allah, dijadikan Allah bijudillah wa karamillah, menjadi hamba Allah yang salihin, yang salihat, min ahlil karamah wal istiqamah fid dini wa dunya wal akhirah ma'al lutuf wal afiyah. Dan mudah-mudahan semua kita dan mereka ditetapkan Allah, ditulis termasuk golongan hamba-hamba Allah yang meraih husnul khatimah indal maut ma'al lutuf wal afiyah, dengan kalimat thayyibah la ilaha illallah bihaqqin nabi wa bihaqqi ahli la ilaha illallah. Amin Allahumma amin. Salawat dan salam tak putus-putusnya selalu kita hantarkan dan pasrahkan kehariban pangkuan junjungan alam, junjungan kita Nabi besar Sayyiduna wa Habibuna wa Syafi'una wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, beserta seluruh keluarga beliau, semua sahabat-sahabat beliau, para kerabat, para pengikut beliau, tabi'in ila yaumiddin. Khasyi'in wal khasyiat rahimakumullah. Wa fi khabarin akhar, pada hadis Nabi yang lain yang bersumber an Mu'adz ibni Jabal radhiyallahu ta'ala anhu, dari seorang sahabat yang mulia, yaitu Sayyiduna Mu'adz ibnu Jabal. Sayyiduna Mu'adz ibnu Jabal ini beliau masuk Islam di Madinah berumur 18 tahun. Beliau ikut perang Badar, ikut perang Uhud. 18 tahun dia beriman kepada Allah dan Rasulnya. Beliau termasuk sahabat Rasul yang mulia, dan termasuk salah satu sahabat yang menjadikan rujukan pertanyaan tentang hukum-hukum Allah dan Rasulnya. Beliau alim, beliau faqih, beliau hafiz Al-Quran, beliau mulia, dan wafat beliau cuma 38 tahun. Ini Sayyiduna Mu'adz ibnu Jabal, 38 tahun meninggal. Kita 83 tahun tabalik pada Mu'adz ibnu Jabal, sambahyang masih balang kambingan. Mudah-mudahan kita dapat rahmatnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini Sayyiduna Mu'adz ibnu Jabal yang pernah diutus Rasul sallallahu alaihi wasallam ke negeri Yaman, Hadramaut. Pesan Rasul hanya satu, wahai Mu'adz ibnu Jabal, li ayyahdiyallahu bika rajulan wahidan khairun laka minat dunya wa ma fiha au kama qala. Ujar Nabi, wahai Mu'adz ibnu Jabal, jangan kanapsuan lah berdakwah. Saikung aja nang dapat hidayah karena engkau. Saikung aja Mu'adz ibnu Jabal yang dapat hidayah karena engkau. Itu wahai Mu'adz ibnu Jabal lebih baik dari dunia dan isinya. Mudahan kita dapat rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Khasyi'in wa khasyiat rahimakumullah. Sebelum ini kita teruskan, ada satu nikmat Tuhan, jika nikmat ini diangkat oleh Allah, semua nikmat yang lain menjadi pahit, guring, kada nyaman lagi. Bila nikmat ini diangkat Tuhan, makan walau nyaman makanan, apalagi kada nyaman dahulu, pahit makanan. Di rumah kada rami lagi, walau kita punya pangkat, punya jabatan, punya kedudukan, hilang semua nikmat itu. Duit banyak beisian, hilang nikmat beisi banyak duit itu. Satu nikmat ini jika diangkat oleh Allah, nikmat apa itu? Nikmat satrul uyub. Diangkat Tuhan tutupan aib kita, dibuka Tuhan aib kita. Pahit bertahan hidup ini.
Coba pian bayangkan. Sebuting aja dibuka Tuhan aib kita. Kada danang nikmatnya lagi hidup ini. Dan kita beretaan kadang-kadang lupa mensyukuri tutupan nikmat Allah ini. Kita beretaan punya aib. Kita ini punya aib. Untung ditutupi Tuhan. Jika dibuka Tuhan, bini gin kada sayang lagi lawan kita. Laki kada sayang lagi. Duit nang banyak amun sudah dibuka Tuhan aib, pahit berataan. Kenapa sampai hari ini kita tidak kenapa-kenapa? Ini karena satu nikmat Allah selalu tercurah kepada kita. Allah tutupi aib kita. Mudahan aib kita ini ditutup dunia dan akhirah. Siinul hasiat rahimakumullah. Anin Nabi alaihi salatu wassalam. Ujar Sayyiduna Mu'az ibnu Jabal radhiyallahu ta'ala anhu dari Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala. Sabda Nabi, idza kana yaumal qiyamah, apabila kelak kaina hari kiamat ini terjadi. Di mana hari kiamat ini digambarkan Nabi yaumal hasrati wan nadamah, hari di mana semua makhluk ini merasa rugi dan menyesal. Dan kita ini kayaknya pacangan merasa rugi, merasa menyesal. Mudahan jangan terjadi ini lawan kita. Pokoknya jar Nabi nusia ini kayaknya menyesal berataan. Merasa rugi berataan. Yahsyurullahu ta'ala ummati min kuburihim. Allah akan menghalau umatku ini. Ujar Nabi, umat Nabi Muhammad ini ujar Nabi akan dihalau karena umatku dari kubur mereka alasnai asyara fauja, atas 12 rombongan. Ini umat Nabi ini 12 rombongan nih kayaknya mulai kubur dihalau menuju padang mahsyar. Umpama kuburnya ini digambut, mulai gambut menuju Arafah. Satu riwayat Baitul Maqdis di Palestina. Kasana kayaknya tulakan. Nah, 12 rombongan ini ujar Nabi dari umatku dihalau matan kubur menuju mahsyar. Maka kada kawa kada buka kayaknya. Karena kita akan dihasar dengan api, ujar Imam Asyuti. Satu riwayat di dalam tazkirah, bukan Imam Suyuti, dari Imam Al-Qurtubi, yaitu Tazkiratul Qurtubi. Ada itu Tazkiratul Qurtubi. Jadi dihalau karena lawan api, yang berkubar-kubar di belakang. Kemudian bergulung-gulung api ini. Nah, kada kawa begana ini. Buka aja. Karena di belakang api namanya sahi kita, nang melumbur kita menuju padang mahsyar. Mudahan kita apiat berataan. Nah, apa-apa 12 rombongan ini? Amal faujul awal, adapun rombongan pertama, artinya kada seikung nih. Rombongan pertama dihalau mulai kubur payuh saruna min kuburihim laisa lahum aidun wala arjulun. Mulai dikubur kada betangan, kada bebatis kayak sumangka. Guling-guling. Tangan kada ada, batis kada ada. Coba kayak napian hendak guring bayangakan tangan kada ada, batis kada ada. Kayak apa yuk? Di alam dunia nih aja nah. Biasat kita gulang galik. Makan gancang misalnya, awak lamak, betangan kada, bebatis kada. Kaulah kita membayangkan istinja. Kayak apa ini bebasuh burit? Kayak apa bebasuh bakami? Kayak apa makan? Ini tersiksa. Nah ini umatku jar Nabi karena bangkit di kubur, dihalau menuju mahsyar tanpa tangan, tanpa kaki. Payunadi min kibalir rahman. Lalu ujar Nabi ada suara dari sisi Allah yang Rahman.
haula'il ladzina kanu yu'dzunal jiran. Bingung bertahan melihat ada apa ini lagi hidup di alam dunia. Sekalinya dijawab oleh suara, mereka inilah orang-orang yang lagi hidup di alam dunia, meninggal tanpa taubat, dia menyakiti tetangganya. Kita nih bajiran, kada mau baik lawan jiran, ada tarus besi hual lawan jiran. Jiran nukar motor seorang nang mau kepala ngaung brum brum biar dalam rumah mereka kita siksa. Pikiran hendak mengimpis sabida motornya mana kipaku pokoknya kada mau baik. Tetangga nukar kulkas seorang nang kedinginan menggetar. Ujian bini kenapa pian menggetar kedinginan si anu umanya nukar kulkas 2 pintu. Pokoknya orang ini ujar Nabi menyakiti tetangganya, baik dengan perbuatan maupun dengan kata-kata. Nyaman jiran lalu lalang, ada hual napakah di pagar sidin lawan galam singgenalan. Nah, Nabi menyabdakan ini pasti ketemu kita lawan orang kayak ini. Pindah ke Palingkau, di Palingkau tahual pulang. Pindah pulang ke Gambut, bahual pulang. Pindah ke Rantau, di Rantau bahual pulang. Kada mau kanak lawan tetangga. Nah orang yang seperti ini, matu ujar Nabi walam yatubu. Ada aja nang bakas lawan tetangga ini kada mau baik, tapi taubat di akhir umurnya. Maaf benar aku ada paham Bang Bahari. Ikam tahulah nang mamati mangga ikam nang labet berbuahnya tuh aku nang tengah malam mengubui lawan minyak gas. Seorang 3 rapun betanam kada mau berbuah, diurang berbuah taros. Kada musimnya ya tuh bakambang. Dikubuin din lawan minyak gas tengah malam. Aku minta jorang kada apa-apa. Aku bingung juga kenapa jorang mangga aku nih mati. Ulat girik kededa. Tang ada matinya. Layu gerabakan. Aku kam mau nyimburnya lawan minyak gas tuh. Mendaijer ampunnya semalam tuh kulihati banyak benar sambil gatal matian. Nah tetapi taubat kada apa-apa. Ini sampai ke mati. Nah, kalau ada di sini yang selalu menyakiti tetangga, yuk taubat. Kalau kada taubat, kematian tiba lawan pian bakal dihalau di padang mahsyar mulai kubur kena menuju mahsyar kada betangan, kada bebatis. Maka jar Nabi ada sabda Nabi mangkana yu'minu billah wal yaumil akhir fal yukrim jarah. Aukamakal ujar Nabi bila ikam nih merasa beriman lawan Allah lawan hari akhirat mulia akan tetangga. Jadi kita atas nama iman kita lawan Allah, atas nama iman kita lawan hari akhirat, jadi kita memuliakan lawan tetangga nih. Bukan karena inya baik lawan kita lantas kita berbuat baik. Bukan lantasnya berbuat jahat kita sabar menerima karena takutan kada itu. Atas dasar karena kita beriman dengan Allah dan hari akhirat. Biarkan orang lain menyakiti kita sebagai tetangga. Kita jangan sampai ini adalah bukti iman kita kepada Allah dan hari akhirat. Maka kadanya nyamanan pian amun beisi tetangga nang jahat rumah. Kadanya nyamanan. Maka nang jahat nih babawaan pulang ke lain. Jangan disarui jarinya besaruan tuh lah jar. Bila ikam saruan kayaknya kelihatan ku tampar jadinya. Jadi kada beurang seorang besaruan. Becacarian ada orangnya kayak ini. Karena hadis Nabi ada ini. Cuman orangnya ini kayaknya matu walam yatubu. Fahada jazauhum wa masiruhum ilan nar. Inilah balasannya kepada mereka yang menyakiti tetangga, wafat tidak taubat, dan masiruhum ilan nar,
kembalinya mereka ini hingga sampai ke masar kaina masuk ke dalam api neraka. Artinya apa? Nun syafaat. Kada ada syafaat, namun di dalam hadis Nabi ini orang menyakiti tetangga harus masak di neraka dulu. Allah, ya Allah, amun tetangga lah kita nang belajar kayak ini lah. Kada baik lawan kita, biar hainya kita jangan. Kita bari gakan waloh, manihatai kita lung ditumpahnya kalau lungkangan. Tariha pulang. Maka tetangga ninya kok ngarannya gin komplek. Kayak pian tuh awak nih, penyakit komplikasi jar, macam-macam penyakit data. Nah ini tadi komplek tuh. Ada nang liwar pawadaan. Nah, apa nih jangan nang ini jar. Ini kurang bumbu nih jar merasa imbas seorang bangai pada ulahan nita. Cuma ini kayak itu panggawiannya ada nih malah wade nah jadi pindah kapak kayak ini jar ini apa nih jar kada kamir nih adunannya seorang kapap pada nih itu jangan maulah cumannya ada naka 7 benar jika tidak diberi orang makan nampak dan kita jangan sampai apa nanti hadis akan Nabi ini nah kalau kita sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala wal jari zil qurba. 1. Allah mewanti-wanti berbuat baiklah lawan tetangga yang tetangga itu zil qurba. Mana basa pupu, mana basa tetangga, ini zil qurba. Mana kamanakan, mana ini mamarina, pokoknya ada kekerabatan bertetangga pulang, ini lebih diutamakan. Nah tetangga ini nah kayak apa? 40 ke muka, 40 ke belakang, ini namu tamat nih 40 ke kiri, 40 ke kanan. Ma ada lajar di atas 40 juga ada apartemen. Nah jadi muka belakang 40 itu tetangga kita tuh. Ini seorang udah begadang, tengah malam pulang bulik, makan apot kada bisa saringan itu. Ya benar pawai, bahari pengpawai yang itulah. Ngaung. Ada pulang nih jahat juga dihumbangnya juga. Jadi kalahi. Mudahan kita dapat rahmatnya Allah. Nah kemudian wal jaril junub. Nah ini nang kada apa? Nang kada bakal warga tapi jiran kita. Wal jaril junub ini tetangga nang berdekatan ya 40 tadi. Kiri kanan muka belakang atas bawah. Kemudian lagi waswahibi bil jambi, demikian pula hati-hati kita jangan menyakiti kawan sepergaulan. Sahibi bil jambi ini kawan sepergaulan atau kawan samusapir. Kawan sepergaulan. Ini bilang luar biasa tadi. Bilainya tuh 4 arisan bubar, arisan nurang. Ada nih 4 di grup juga. Hilangan tunggal lingkungan. Di grup keluaran orang. Jangan sampai kita menyakiti 3 hal ini. Tetangga nang di situ ada hubungan keluarga atau tetangga nang ada hubungan keluarga atau teman sepergaulan. Bakawan jangan tangga kawan aja nang disuruh ulur, diseorang disintak. Jangan. Mudahan hidup kita ini meninggal kadangan manis. Mudahan. 1 lah kada betangan, kada bebatis, mulai dikubur menuju mahsyar. Siapa orang ini nang meninggal dunia tidak taubat, hal keadaannya menyakiti tetangga. Yang kedua, ini 12 inilah. Payuh syaruna min kuburihim ala surati dabbah yuqalu laha khanaziru. Ada kaina dihalau Tuhan bebatis saja, betangan saja, tetapi rupanya ini kayak binatang. Ada satu riwayat mengatakan binatang itu khanazir, babi. Nah, jadi padahal di alam dunia sing langkaran aluh ngene. Lagi di alam dunia sing langkaran utuh ngene, bayi bangkit dikubur berubah
menjadi babi ngipit. Nah, jadi babi. Payunadil munadi min kibalir rahman, maka ada panggilan yang tidak ada orangnya tapi suaranya terdengar dari sisi Allah yang Rahman. Haula illadina yatahawanuna fi shalah matu walam yatubu hada jazaohum wa masiruhum ilan nar. Inilah orang-orang nang melalaikan sembahyang. Ada kalau orangnya, ada kalau ini sampai ke mati juara bertahan sedih nggak ada sembahyang, sampai di sembahyang akan orang dia tahawanuna, meremehkan salat, dan dia wafat tidak bertaubat kepada Allah. Inilah balasan mereka dan tempat kembali mereka ke dalam api neraka. Kama qala Allah Ta'ala, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun, yang artinya wallahu alam, celaka bagi orang-orang yang sembahyang. Coba bayangkan pian, orang nih udah sembahyang tatap jar Tuhan celaka. Amun kada sembahyang tuh jangan dipandir lagi nih. Ini culaka udah. Ini orang ini sembahyang tatap pawailun celaka, maka sembahyang udah. Apalagi kada sembahyang. Kenapa orang nang sembahyang nang celaka ini? Alladzina hum an salatihim sahun, yang mereka ini di dalam mendirikan salat ini lalai. Di antara lalai ini keluar pada waktunya, terus lalai itu tuh. Katujuh benar. Asar dibawa ke maghrib, ngapa-ngapakah diudak dikucau maghrib, astagfirullah, isok astagfirullah pulang. Atau sembahyang kada ada penjiwaan sama sekali. Pian tahulah isi sembahyang itu. Di dalam sembahyang itu kada mengajarkan sabar. Di dalam sembahyang itu mengajarkan syukur. Pertama di ibtitah, Allahu Akbar kabira padahal anak garing nih, anak berpenyakit nih. Kalau bila anak garing, anak berpenyakit, ulun tinggal tuan nena Allahu Akbar kabira wa subhanallahi bukrata wa asila. Kada perlu alhamdulillah, kada lah. Padahal seorang tua nih, penyakit banyak nih, seorang kada berduit nih, macam-macam hal, tetap dididik oleh sembahyang, harus cari tempat untuk mensyukuri dari celah penderitaan yang ada. Ini pesan sembahyang. Walhamdulillahi, atau dirubah kasira atau apa maknanya, sigat ini mubalagah, aku alhamdulillah nang banyak, itu kasira. Jangan diubah banyak ada berduit. Walhamdulillahi qalila, bolehlah aku alhamdulillah sedikit saja Tuhan. Kadanglah walau kita ini banyak problem bawa sembahyang, jar sembahyang cari agar engkau ini bisa bersyukur. Walhamdulillahi tira. Nang kedua Fatihah. Kalau kita ini kada berduit misalnya, maaf benar Tuhan ini terpaksa ditinggal ini banyak benar problem hidup ulun ini. Jadi ulun ini Bismillahirrahmanirrahim, Ar-Rahmanirrahim, ulun tinggal terpaksa alhamdulillahirabbil alaminnya. Sahlah sembahyangnya, kada sah. Tatap Bismillahirrahmanirrahim, nah ini sembahyang. Begitu pulang di subuh, pulang di dua kunut, palakal hamdu ala maqadait, lawan pian Tuhan terima kasih terus, palakal hamdu ala maqadait, nang sesuatu nang sudah pian tetapkan lawan ulun. Nang disubalah itu Tuhan juga nama menetapkan, ulun Tuhan juga,
ulun palakal hamdu ala maqadain. Mudahan Allah jadikan kita hamba yang bersyukur. Makanya ketika Nabi ini batis sidin berubah ketika salat, ditagur oleh umul mukminin, wahai Rasulullah, pian ini sambayang liwar kayak ini behimatnya, pian ini diampuni Tuhan juga udah, sasadangigin sambayang. Apa jawaban Nabi? Afala akunu abdan sabura kah sakura kah? Syakura. Jadi orang yang cerdas itu adalah orang yang selalu mencari celah. Sekecil apapun dia mampu menciptakan untuk berbahagia. Ini pesan salat. Nah, orang yang sudah salat jangan lagi maungut. Orang yang sudah salat jangan lagi bersusah hati. Mudahan kita dapat rahmatnya Allah. Makanya ketika Rasulullah suntuk karena ada problem macam-macam nih, langsung Nabi kadang-kadang bersabda lawan Sayyidina Bilal, arihna ya Bilal. Rasulullah, beri penyegaran wahai Bilal, beri hiburan wahai Bilal. Maksudnya lah kasih bang kita melaksanakan salat. Nah, selama ini kita salat tetapi kita kadang menjiwai, bahkan kadang-kadang himba salam hanya sadar bahwa kita ini sembahyang. Baca carian ada orangnya nek. Bejuhur aku tadi lagi, tak ada tuntungnya. Nah, sahun ngarannya, arti sahun itu lalai. Sahun itu ya sujud sahwi. Orang sujud sahwi itu apa ya? Tak tinggal kunut. Sunat abad nih, tak tinggal tahiyat awal, tak tinggal sujud sah. Nah, karena apa? Karena lupa dari tahiyat awal, lupa dalam bakunut. Ini sapanjangan bila sambayang lupa terus. Pawailul lil musallin. Mudahan kita ini selamat berataan. Makanya kita ini setiap tahun bila bulan Rajab kembali diingatkan. Karena kehebatan bulan Rajab ini ada karena ada Isra Mi'rajnya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan diambil Nabi dalam peristiwa Isra Mi'raj ini adalah salat. Dan ini diabadikan oleh Quran, subhanalladzi asra bi abdihi. Ini luar biasanya. Nah, ada orang ini selama hidupnya kada taubat, kada ada tak pikir-pikir untuk melaksanakan salat. Sampai mati dirubah Tuhan bangkit dikubur kayak babi. Jangannya sampai ke mahsyar selamat kada wa masiruhum ilan nar. Orang ini harus dibanam ke dalam api neraka dulu supaya jadi babinya berubah kembali menjadi manusia. 2 udah 10 lagi nih. Wa amal faujul salis, adapun rombongan yang ketiga, payuh syaruna min kuburihim wa butunuhum misrul jibal wa muliat min hayatin wa aqariba kamasalil bighal. Ada orang kena dihalau matan kubur menuju mahsyar, parut mereka ini kayak gunung. Parutnya kayak gunung. Ini gunung Belambika lah. Gunung dari bangun pian ke Makkah, melihat tuh kayak pegunung ini ganalnya. No, kakak itu parutnya kayaknya. Dan di dalam parut ini kelihatan isinya itu ular lawan kalajengking. No, buakan ular. Ular kubra, ular piton, ular pucuk daun ada juga. Pokoknya ular-ular dalamnya, samuyaan kalajengking dalamnya, kamasal bigal. Dan ularnya nih barataan karena parutnya nang kayak gunung, maka ular ini ganalnya nang kayak keledai. Kayak apa ini? Pian becacing aja gin, tersiksa parutnya. Bahari ada anakan bahari nang penyakit cacingan ini. Baya diuntali kumbandrin, bapuntal. Cacing bakar mie aja kada nyaman. Bayangakan pian ular nenek lawan kalajengking dalam parut. Payunadil munadi min kibalir rahman
Kemudian ada suara nang kada ada orangnya terdengar dari sisi Allah yang Rahman. Haula illadzina yamna'una zakat. Orang nang sampai haul, sampai nisabnya berharta nih, kada hakun bejakat. Hati-hati juga ini. Dan orang nang bejakat ini apabila kada hakun, misalnya nih lah orang nih besi duit 100 juta, jakatnya kan 2,5%, 2,5 juta leh. Nah, kada kon bejakatnya, berartinya andak duit nang 2,5 juta, sisanya duit itu dengan cara Allah menghancurkan dan menghanguskan. Hendak saya itu habis kayaknya dengan cara Allah, sisanya itu tak tinggal 2,5 juta lagi. Itu gini dihutang kawan pulang. Nah ini zakat. Matu walam yatubu, dan mereka ini mati tidak taubat kepada Allah. Fahadza jazaohum, itulah balasan mereka bangkit di kubur nang parut nang kaya gunung, ular isinya dan kalajengking. Wa masiruhum ilan nar, sampai ke padang mahsyar, tempatnya bukan surga tapi neraka. Wal iyadu billah. Han ada nusia nih nang kada hakun bejakat. Kama qala Allah Ta'ala, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, walladzina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddah wa lam yunfiqunaha fi sabilillah fabashirhum bi'adzabin alim. Ya artinya wallahu alam, hai orang-orang yang menyimpan emas perak, bebaluk-baluk emas, bebaluk-baluk perak, udahnya di tangan ini ganal-ganal ya bana rantai sapida BMX, di tangan, di gulu, di batis begalang juga, di pinggang begalang juga, pokoknya emas berundun. Nah, mereka-mereka yang menyimpan emas dan perak dan tidak menginfakkannya, artinya tidak menjakatinya di jalan Allah, atau kada penyedekah gara-gara harta ini disimpan, fabashirhum bi'adzabin alim. Ini ayat Al-Quran. Berikan kabar gembira kepada mereka. Muar benar Tuhan ini, berikan kabar gembira aja. Tapi apa? Bi'adzabin alim, dengan azab nang sangat pedih. Allah karim. Kayak apa azab nang sangat pedih ini? Yauma yuhma alaihi fi nari jahannam, hari di mana mereka ini disatrika di dalam api neraka jahanam. Bayangkan pian, nah disatrika lunuh seawakan, kembali pulang disatrika pulang. Ada kalau gusukan bari nang cap ayam jago tuh, nah disatrika lawan hartanya nang ada bejakat deh, jadi setrikaan kayaknya, jadi gusukan dan digosok, disetrika di dalam api neraka jahanam. Fayaj'alullahu ta'ala bikulli daniqin minha lauhan, dan Allah ciptakan setiap danik ini, ya bahasa kita sampai nisab hitungan emas itu nah bejakat berapa? 86 gram lah, 86 gram danik itu. Ya 86 gram lah. Nah dijadikan Tuhan lauhan kayak papan. Nah dikiping akan Tuhan nah kayak papan, tapi dari api neraka jahanam. Patuk wabiha, lalu ditusuk dengan nang kada dijakati tadi, jibahuhum, dahi mereka. Nah digirik kemudian nang kayak tirak tuh. Ada kalau cucuringan ini tuh. Nah di dahi mendisir, tambus ke belakang, menggurak utak. Ini jar Quran ini. Ayo nang bubuhan pian-pian nang banyak amas nih. Artinya amas nih itu lain nang amas ngaran lain pulang. Bejakat juga ke pian ini. Ini nah akibatnya, wa junubuhum,
Kemudian lambung, junubuhum itu lambung. Ini nah mulai sini nah, ini lambung lo nih. Nah mulai pinggang, anggaplah pinggang. Nah dicucuk ke sebelah. Nah kayak apa sate. Nah itu aja udah. Nah wa zuhuruhum, dan punggung-punggung mereka. Nah jadi model ya pokoknya disiksa Tuhan karena hadza ma kanastum li ampusikum. Inilah akibat ikam menyimpan emas dan perak dan ikam kada bejakat li ampusikum padzuku ma kuntum taknizun. Rasakan akibat ikam itu mematak emas dan perak dan ikam kada pernah bejakat. Jar Quran. Tentu ada orangnya ini kena. Amun kada ada berarti dusta kena Al-Quran. Ada pelakunya, mudahan jangan kita. Berapa sudah? 3 udah. Wa ammal faujur rabi', adapun rombongan nang keempat, payuh syaruna min kubrihim yajri min afwahihim damun wa am'auhum tajri alal ardi wan naru takhruju min afwahihim. Ini antik juga nah. Dihalau karena mulai kubur mereka menuju padang mahsyar, mengalir di muntung-muntung mereka darah. Nah kayak muak darah. Nah mengalir darah. Wa am'auhum tajri alal ardi, parut lilit nang di dalam parutnya ini tajri alal ard, terburai bahasa kita. Nah ya benar kuyang. Nah keluaran di parut nih, parut lilit. Cuma antiknya kayaknya pulang wan naru takhruju min afwahihim, bilanya bau ngap di samping darah keluaran di muntungnya, bila bau ngap menyambur api di muntungnya. Nah kayak nang naga sakti nih tuh. Nah keluar api, api. Ini kan aku diparaking ini. Mulai kubur nih menuju padang mahsyar. Payunadil munadi min kibalir rahman, maka ada suara yang tidak ada orangnya dari sisi Allah yang Rahman. Haula'il ladzina kazzabu bil bai'i wasyira, inilah orang-orang nang katuju bakar ramput badusta di dalam berjual beli. Soal aja orang saya bida motor ini rabau kada suah ini. Ada suara rabah, padahal 15 kali ada yang tapuntal saya bida motor ini rabah. Ada suah ini. Ini standar, lihat aja nah imparnya ini nol dibulikakannya. Berdusta. Laun ikam aja aku menjualin yang kayak ini aja. Dasar benaran laun ikam aja, laun yang lain murah pada ini. Berdusta tadi bang. Ini asli kah kada kajarang. Nomor 2-nya jar. Iya kada asli nomor 2-nya itu. Nah. Manukar kayak itu juga berdusta. Nah. Takunakan ajar kalain jar amun larang pada akun ini manukare. Jual hajar. Ini besatu udah. Terpaksa ini menjual. Pokoknya gawian intinya berdusta di dalam jual beli. Matu walamnya tubuh, dia meninggal dan kada taubat. Hati-hati ini taburai paparutan, keluaran kayaknya darah di muntung dan api menyambur-nyambur kayaknya. Mulai mahsyar menuju, mulai kubur menuju mahsyar. Pahaja jazauhum, ini balasan mereka nang selalu berdusta dalam jual beli. Wa masiruhum ilan nar, tempat mereka bukan di surga tapi di api neraka. Kama qala Allah Ta'ala, sebagaimana firman Allah Ta'ala, innal ladzina yashtaruna bi ahdillah wa imanihim thamanan qalila, yang artinya wallahu alam, sesungguhnya orang-orang yang membeli dengan janji Allah dan sumpah mereka dengan harga yang sedikit. Dan siapa ada harga dunia nih, siapa ada hubungannya dibandingkan dengan surganya Allah. Cuma amunnya kita jujur kurang kena harganya.
Tapi amun kita berdusta tinggi sedikit harganya, siapa ada tingginya nang itu. Dengan sama nang kalila harga nang sedikit. Di dunia ini pacang habis. Kadang kekalnya. Nah itu jadi sama nang kalila. Hakun kita bersumpah dusta, hakun. Demi Allah nah. Demi Allah, demi Allah. Sehingga orang tertarik nukar. Sekalinya bapicik kapala bayi sampai orang. Ya Allah, sapida be ditinjak orang, di orang maju sapidanya ini tak undur tak ke belakang. Nyebelas le anunya bahari pang itu pariwelnya dilas. Bilang supaya nang kaya pakal sapida. Allah karim. Mudahan kita salamatan. Nah ayo taubat sebelum terjadi nang kaya ini nah jar Nabi. Wa amal faujul khamis. Adapun rumbungan nang kelima, payuh syaruna min kuburihim yastakhfuna minan nas rihuhum antanu minal jipah. Ada orang dihalau mulai kubur menuju mahsyar, yastakhfun, tersembunyi mereka ini dari manusia. Manusia kadang melihatnya. Nah, manusia nang muncul napa bau mereka ini lebih busuk dari bangkai. Bayangkan pian tikus mati di rumah. Kadang dapat kita mencari kayak pemenyaladak baunya. Hanyut kita mencium. Nah ini baunya aja nang busuk, orangnya kadang kelihatan. Mana orangnya? Baunya makam. Bila kadang kau diparaki ini tumbur orang menuju padang mahsyar kebauan. Nusianya kadang ada. Orangnya kadang kelihatan. Payunadil munadi min kibalir rahman, ada panggilan suara yang tidak terlihat dari sisi Allah yang Rahman. Haula illadzina yaktumunal ma'asi sirran minan nas walam yakhafu minallah. Inilah orang-orang yang menyembunyikan kemaksiatan dari manusia. Ini lawan menyembunyikan kemaksiatan bisa benarnya membungkus. Keluar nih bebulang, keluar bertasbih, bersurban, padahal di belakang dari penglihatan manusia dia menari-nari dengan kemaksiatan sesuka hatinya. Wani benarnya berbuat maksiat bilanya ada dari manusia boy bilang raca payah nang mengaji Quran aja muntong nih, buan bagung ini. Allah karim. Walam yakhafu minallah, dia tidak takut kepada Allah. Matu walam yatubu, dia mati tidak taubat kepada Allah. Dan Allah ampuni dosa dan kesalahan kita berataan. Fahada jazaohum wa masiruhum ilan nar. Inilah balasan mereka dan tempat mereka ke dalam api neraka. Kama qala Allah Ta'ala, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, yastakhfuna minan nas wa la yastakhfuna minallah. Mereka ini pandai menyembunyikan kemaksiatan di mata manusia, tetapi tidak mereka ini bisa bersembunyi dari pandangan Allah. Wah, luar biasa tuh bangnya bilanya orang kada tahu balingjang ini bermaksiat. Tapi bila di hadapan manusia kayaknya kayak Allah kada melihat. Nah kain ini aja gawiannya sampai wafat dan dia tidak taubat kepada Allah. Labar kayaknya dikubur ini bebau harok kayaknya. Orangnya kada kelihatan, tapi orang ini pun tempatnya kembali adalah neraka. Wal iyadu billah. Nah ini nang separuhnya, kita separuh aja dulu. Wa amal faujus sadis, adapun rombongan yang keenam, payusharuna min kuburihim maktu atahalaki mihim minal akfiyah. Ada yang dihalau di kubur karena menuju mahsyar kada begulu, itu aja udah. Maktuatan terputus halakihim, ya ini hulkum tenggorokan minal akfiyah sampai buri tundun. Ya ini nah kada begulu. Nah manusia ini mulai kayak hantu apa inilah kada bakapala minto nah kada bakapala bak ada harapan selamat ini udah kada singkapalaan
Tapi berjalan lah kada singapalaan dapat juga kan menuju mahsyar inilah. Allah karim. Payunadil munadi min kibalir rahman. Ada teriakan yang tidak kelihatan orangnya di sisi Allah yang Rahman. Haula'il ladzina yashhaduna zur wal kadzib. Inilah mereka-mereka yang di alam dunia suka menjadi saksi palsu dan dusta. Diupah orang nah. Ikamlah jadi saksi kayaknya nah. Berdusta saksinya ini lapas orang. Jadi saksi palsu. Ada juga ini namang gawi nang kayak ini. Jadi saksi palsu sehingga orang ini dengan ada saksi palsu ini makin berat hukumannya, atau dengan saksi palsu ini kali jadi orang tuta hukum. Misalnya si orang nang katujuh menjadi saksi palsu matu walam yatubu, mati tidak taubat kepada Allah, maka kaina dibangkit dikubur kada bakapala. Fahaja jazauhum wa masiruhum ilan nar, maka tempat kembalinya inilah balasannya ke dalam api neraka. Kama qala Allah Ta'ala, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, walladzina la yashhaduna zur, dan orang-orang yang menjadi saksi palsu. Mintu aja tuh. Wa amal faujus sabi', adapun rombongan yang ketujuh dihalau di kubur mereka ini tidak ada ilat. Nah, kada beilat kayaknya kayak buaya leh. Buaya itu kan kada beilat toh. Nah, kayak apa ini kayaknya bepandir lawan Tuhan, tersiksa ini udah nyatakan neraka, kada beilat. Amun buaya darat beilat aja nih itu. Banyak benar jadi buaya darat saliuran ada sarangnya juga. Nah minto, seperti apa mereka ini kayaknya nang kada beilat ini. Insya Allah ini akan kita bicarakan pada pertemuan yang akan datang. Separuhnya 12 tadi leh. Nah kayak apa sisanya ini nang 6 nih kayaknya. Nah ini malam Kamis akan datang, dan kita itu adalah tawakufan, kita penutupan pengajian. Jadi sekali lagi kita pengajian. Hari Kamis akan datang. Nah habis itu kita istirahat. Mudahan kita selamatan dunia akhirat, kita berataan kabul hajat, dan mudah-mudahan kita diberi Allah kesehatan, panjang umur, sehingga kita bertemu dengan bulan Ramadan. Amin, Allahumma amin. Faya ayyuhar rajuna minhu syafa'atan, sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Faya ayyuhal mushtaquna ila ru'yati jamalih, sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Mohon maaf, wallahu alam bisawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.